Khapangni takhuk tei bukhuksong norok tabuk nugwi mankha na, bono manwi hamya bai gwdalwi manwi hamya chawi tini thongoro kwchwgwi tongna nangkha. Nokni borok kok swngkhe bo kok saya, bui bai bo kok saya, siring siring khe buj kwrwi khe achugwi tongo bo sago bo. Narka bokhornai narka bokhornai mwtai takhum bolongo puri hinwi puri rikha, ahai rikha hwnkhe tak bo tei waisa swkang wngya kho, mwtwi khe tongmung tongo hwnkhe ba salo kok saya phwrwk phwrwk tongo hwnwi ba ui pairok de budok de wngwi tongkha amtwrwk hwnwi bola sa. Obo to ani bwsano. Oh, hwnkhe bo tamo wngmani emni khe? Hwnkhe bo da, bo puila khe cherai phuru khe bo kisa aphuru le kaham kwrwng tongmani. Mai mui rok songmani thokjak ya hwnkhe kaham rok khaiwi mui rok twi chaphaio songwi. Amtwi rok tamo chuwak rok nwngra kha puila. Hwnkhe dol bai tongte, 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 tongte hwnkhe olo khe tam jane nungkha. O nok rok pharka kai. Ri bwsa ruma lahai rogo ri kwchabo nok pharka manu kepek khaiwi denrai bo chakha bo. Puila puila. Hwnkhe denrai cha khna hwnkhe kepek kepek khe manu khe ma khibio hwnkhe obo tamo hwnkhe bo kutugo. Tamba tamba hwnwi do yari nijini sachi nwng nai khe tamo waisa nwng naima ba hwnwi bo khai nwngwi naithok. O kungkoi o kutulu khai. Oh, bo khai nwsla. Puila puila o borok buina rok khwnamani a drugs bo chakha kai hojom wnggra ya hinla thwini mili ya. Bo wai wai tham phai khe aptwi khe kwbak kwbak khai li li khe thwi tongo. Hwnkhe nogo phaiwi hwnkhe chuwak de phek ahai de ong hwnwi hwnkhe bo, bo se bo se bisi gorom hwnkhe bwchaui teisa o mungang rogo thangwi arok romwi o tongo sapung sapung phai khe wngo arok le mamtwi wngo. Chwla no buphuru ni simi nwng sai mankha je manwi hamya bai gwdalo hinwi ta? Bwswk bosor wngkha hwnwi khe? Wngkha na kusu mojomo, 3, 4, 5 bosor rok wngkha na. 3, 4, 5, mane buino bo dos riyo. Tabuk emni hwnkha khe o je kobor hai khe wngwi tongmani, langta phangta khai nogo je hai khe achugwi tongmani, murumui obo bwswk bosor wngkha? O, abo hwnkha le seman simi. O, seman ni simi, seman kai rwchapkha, joto segrani tukha hwnkhe no. Bo rwchapgra rwchapkha kai, rwchapkha tam tam nogo rogo haino gurogo nokhla rogo hor rogo rwchabo, tamo wngo montro sao, tamo montro sama hai khe sao, nogo thuya aboro nokhla rogo. Norok emni hwnkha khe center rogo rwi rohorjak rw bono agi? Rohorjak. Oh, rohor. Bo center rwi rohormani norok bo? Ambasa rwchabo musubo wngo hwnkha ba drugs nwngnani se kobor wngo, wngo brain kharap wngo, wngo hwnwi. O chukung sasong rok salaikha, hinlaikha hwnkha ba chukung sa bai chubachu khaiwi rohorwi bo gari bai phai tlang phaikha ta bono romwi. Hwnkhe tlang phaikha ta rohorkha hwnkha hala hamkha bo aphuru hammani 3 mas tongwi hamkha hwnkha ulo khai hamwi paimani. Tal bwswk tongjak emni khe center o? 3 mas. 3 mas o emni hwnkha hwnkhe ulo kunu poriborton rok da wng nogo phaiman jora o? Aphuru no a 3 mas pura tei kisa lai tonna hinmani se. A somoi hwnkha khe tei mas kaisa tonna hinmani hwnkhe chukungsa kwchar kha. Ehe, tam jane bo mwnwi twrwngo, sing sing rok kai tongo, mwnwi o kok sao. Bo ayang agi nwngphuru chaphuru rogo biri phang rogo de khwtwi muktwi rok musu, mung kathi duk kathi rok sok twrwngwi naikha di tlang thang pai si bono tlangna de. Bo narok naikha mwtai nango mwtai. Hwnkhe mwtai atai rok bo rwlaikha? Mwtai bo rikha hwnkhe oro thangwi naikha hwnkhe kali chalan nango. Oh, acha, acha. Hwnkhe oko buini, buini oko nosto phirok phuru bo thangwi rimani hawar manjago. Oh, acha, acha. Hwnkhe abo bo rikha. Abo boni pore khe bwsak motokjak kha bo. Oh. Bini sakolo motokjak kha ta, motokjak te, motokjak te, motokjak te, motokjak te, motokjak te, ri rok hakulugo hor bai sal bai hai se pukro, hai se pukro, hor bai se pukha kha. Olo khe ri si kaniya langtang thangkha. Oh. Ri ra kaniya. Ri kaniya langtang thangkha tabuk khai. Kante kante amtwi eko langtang teng teng khe kai. O asa, o asa lok, asa kala kai. Ongko maise twi ning yangwi kok buya khuk buya wng thangkha ta. Siya 18 din moide 3 din kisa hor horo kai, o thanda rok twi rwphai kisa nwngo hwnkha mai mai hinwi sankha kai, mai rok kisa kisa chao abo bo khopsa swk de chana chaya hwnkha no twi lui rwo hwnkha. Hwnkhe ta o koyek din ni bising rogo se nok doctor rogo twlangnani abo hai rok uddesho rok to tongo manse. Twlangwi phunugwi de phano aswk jora am khulai jora phano twlangwi phunugwi jodi bono oro wngliya, onyo jaga twlang di, GB twlang di, hai twlang di hinkhe bo rang puisa rok bo kwrwi ba. Nogo phano phirok twi phaichiwani to bo aswk jora naiya no. Bwkhani afsus purogwi na. Aswk jora phano naisino bui to hinbaio. O naithok Tiprasong rok twlangliya twlang bo te 1 mas bara tongya. Bono je charima muchungma char di, khana muchungma khan di hinwi kwlango. Nwsla emni hwnkha khe kaijak borjak rwngjak da? Ongjak ya, sikla se, cherai se bo. Bwswk rok no emne onumanik bini boyos? 20 bosor. Oh, bwsa khorok bwswk nini? Kwtham, bwrwi mangnwi chwla masa, obono joton kusu ta. Oh, tabuk je o thongro kwswgwi tongnai na? Thongro kwswk tongnai, obono kusu. Hwnkhe obo ba tabuk ba. Tewaisa mwtai ba aswk ri naikha, riwi aro semano ri pai se. Tok takhum paiwi chalan rok phirogwi ri pai se. Taklai bo teisa.